Tela kimiyo ki twon, pi kimiyo ki ngo? Ki bwoc. Ma gin orii teke bene. Pwoyo ladit mea. An apwoyo tutwal. Pwoyo. Ninowa matin ma wun wuyubo ni wan ojolo omege i paco. Twero neni weng tye i cingwu. Twero neni weng tye i cingwu. Bottiwa madit loyo ma wun aye wuwaco ki wangwu. Ladit lobo owaco ka maleng ni peko pa Acholi madit loyo en aye tela. Museveni owaco ni peko pa Acholi madit loyo en aye tela. Ninne dong en. Ninne dong en me yero tela. En owaco ni Acholi ngeyo cura lakwany kiken ki cura lapuk. Man dong wun wucak ngeyo cura lamed ki cura lanya. An apwoyowu twatwal. Pwoyo ladit mea. An nia kilwongo ni Wod Acholi, Gilama Fearless, an ajolowu. An aye pud atye meya me Pader Town dok bene pud atye meya me Pader Town. An apwoyo twatwal. Lubanga gumeddiwu gum. Pwoyo ladit mea. Oye wajol flag bearers ma mekwa mi councillors adek. Ma gin tye kany, ka ma romo wone kany woto oyotoyot cawa ope wek ojol mego gulok ma ceng pud tye. Flag bearers ma mekwa me ka. Wun dok kwo wun i nying NRM. Lokka ditte pwoc pi tin kampen cakke diki. Kit ma wuwinyo won kom me yub owaco, man yub ma gin litino ma gitye i pak kany gukatti ki tam ni omyero kiyub yub me dwoko an i ganga ma tye i taun botwu kakany. Ci amyero apwo latinna Mukili Bulldozer pi yub in kakacel ki tim ma megi pi yub ma wun wuyubo eni. Amyero apwo wun dok apwo wun. Wangeyo wadonyo i kare ma watye ka cito ka yero lutela i rwom mapapat weng. Ci kit ma kiwaco ni yub eni yub me pwony, wacako ki lok me pati i dwe me abic. Wabino i primary election, kobedo ma an aloko ni watimo dong nomination pi general election. Ci apwoyo cwak ma wun wunyuto i rwom mapapat-ti eni-ni weng nio tin ma dong diki, wan wacako bino botwu ka wot kore ki kore me lego gen ki botwu. Wun wungeyo maber ni an mego luwila CD oketo ayot. I kare mukato angec wun wuketo gen i koma. An abedo i tela. Ento i yer mukato i 2021 wun wuwaco ni aa mego. Wek dok ngat mukene kule tela ki leyo enoni opore dok opore. Ma bene amito awac botwu ki cwiny me ada ni tela ma nongo kileyo ki bota-ni, ka nongo kitiyo ma an aneno bene ni kitiyo i rwom kit ma an atiyo kwede-ni onyo makato, nongo gino mo ma dok an ayelle adwogo iye peke, en awaco ki cwiny me ada. Ento wan wabedo i pader kany kwedwu, waneno ka kiwaco ni kipo, waneno gak mubedo tye, ci oweko an ma anongo ni kero bene pud tye. An angeyo ni wun mapol wungeyo an, mego luwila obedo anga? Wungeyo berra ki racca, wungeyo ryekona ki mingnga, wungeyo kwirina ki carona, wungeyo gorona ki kerona. Angeyo ni eni wun wungeyo. Ci mego luwila ma wun wungeyo-ni, en aye alego ka nikwanyo ka ngat ma tye wel i pader. Ento ka in ngat ma ibedo i pader, in anywali ma pader, ma naka jwi ibedo pader, ci ingeyo. Pien awinyo mukene wa mego luwila ma otimo kit gin mo keken, tutwalle wun ma pe wutye i social media pe wuwinyo kit lok enoni. Ento mukene an aneno nongo aling gira mot, ci eni pe kampen kit ma an awaco. Bino ka wan ocako kampen ka ma an abiwoto, ka jo ma dong pe gin gingeyo ngo ma an abedo ka tiyone i kare mukato angec. Angeyo gire kono ni latela pe romo cobo peko pa lwak oko weng kore ki kore. Latela pe romo kelo dongo lobo lawang acel, ento jami mutine ki ker ma an abedo ka keto. wacone-ni. I kare ma an abedo i tela, abedo ka waco bot lwak ni tye yo adek ma latela kwanyo me konyo lwak me kelo dongo lobo. Me acel ma pire tek en aye program pa gamente. Program pa gamente. Tye program mukene ma kigoyo kwako area weng kadi in pe iloko iye inge ni dong obibino. Kwako area weng. me niang ni wakwanyo jo mukene ma tye i parties mukene wakelogi i NRM wek wawot wunu kacel i yelo. Ci watye ki lutinowa ma nongo gin gubedo i NUP, i NUP, ma mitte i caa-ni eni-ni, wun wubino kany kibirukowu ki yelo atir ka maleng i nyim dano kany dong cingwu pwo Lubanga pigi. Ci abilwongo Oyoo Polycarp Oluoch bin anyim, man onongo la-NUP party, dano NUP coordinator me Pokor ma dano ngeyo. Olana Charles Omona bin anyim, Okiri Joseph Ocan bin anyim, Okello Vincent bin anyim, Aneno Can Saron bin anyim, Odong Bosco Degol obin anyim wek meko ko decorating wun ki yelo tindo odonyo NRM atye ka maleng. NRM oye! NRM oye! Ra! A! Ca! Pwoyo tutwal ka mego tye ka bino, wajole ki wene, wene ma mit tutwal-li. Nongo bene waa malo wek wajole, wajole kong manok. Kong wa, kong, kong kigweny i co, kit anaka ne nyer wa, kong kigweny i co, mego wajole. NRM oye! NRM oye! Uko sub-county oye! Ogom sub-county oye! Pader Town Council! Owek acak ki jolo litinna ma gin guneno light guwaco ni omyero gin giwot kakacel ki gamente. An ajolo wun, ajolo wun ki cing Obed dong apar, piny, obed piny, obed piny dong. Obed ajolo wun piny. ki cing apar. Dano dong gubed piny. Abikwanyo kare me kubbe kwedwu, me nywako lok kwedwu i ngeye lacen batin i nyim lwak me Pader Town Council, lwak me Ogom, lwak me Pugo. Ajolo wun i NRM ki cing apar macalo won kom. Pwoyo matek. Won kom. apenyo. Nongo an mono dong ma abedo mere ger-ru ata labo, nongo an lapoya? Nongo an lapoya? Ka aket kong labolle, calo latinna-ni eni, an abino anongo mere ocung onyo obedo, ci acako mere ger dok i kome, nongo bene pe otimo gin mo. Nongo an lapoya? In bene itye ka ngo? Aromo timone kumeno? Ci dong tyen lok ki mego luwila, ee, mego luwila gire, tye ai kwe? Tye ai kwe? Ento bene ka iweko kilok lok ada, ka iweko kong dong bene kilok lok ada, latela ka dong mwol konyo lwak, latela ka bene dong ca mukene pe dwaro icito malo konyo lwak. Atamo wunu moko i pader. Latin wa en pud odwogo adwoga macok me Ajan Sub County obedo i buc Kitgum kicwalo gudu lacen maca en mwaka adek won kom adek LC3 ma lwak oyero ayera ki mako obedo i buc pi lok ma mako lok kom lwak ma mako lwak pe okwalo gin ma ngati mo pe otimo gin mo obedo kigonyo ki agago ki pa tongo buc ma tye pa tongo. Won kom adek lawang lwak, mwaka adek i buc. Ci ka latela pe bene bedo ma dwane romo coko piny pi lwak ma mege, ci kilwongo ni latela, latela ma mwol, ni latela ma mwol. Polic tye ka bino ka nywaro dano, in ibino iguro agura piny i nyim polic ni woro, kono woro, kono poro banga. Kono ngo pe ber angeyo. Ci lokki luwil ager-ni pe iwek ngat mo obwolwu. Ca mukene latela myero obed ger. Gin ma myero awecwu eno, ka latela dong mwolo ci wun lwak wudeno can. Tye ka mukene ma mitte gerwu, ento gero eno-ni dong pe bedo ata ya ojongane ni an anongi bene pe ibalo gin mo dong acako bedo ger i komi ee ojongane pe timme do pe timme man gin ma amito ni wun wuwiny ki bota gero mo an abibedo ger i kom in ma pe ibalo gin mo peke man gin ma omyero wange mo lok abal kadi naka nen mukene okati kakany ni kiwaco ni aneno bene wa i social media mego luwil bino loko maro loko lyel maro lyel maro lyel ojone nino moni ne apenyo abedo ne i parish ma kilwongo ni ngo to awe ka amito kong wun wacca awene ma an aa ki ganga pa jule nyo ganga pa deri town abino i ngo to parish kany ka yenyo ka ma lyel tye iye ma aa pira kena lyel tye kwe lyel tye ka kwene lyel tye ka kwene Ento ni en dong ngat ma maro lyel ko, icito ka yenyo ka ma lyel tye iye, in ikomi lyel tye kwene, lyel tye kwene. Lyel en ma kiwaco ni oo kom luwila maro lyel, ka in igona cim, mego peko omaka ko, arwenyo latinna ko, omyero awac eno ni pe balo ber kany dong kene kenyo. Pe omyero kica gumak an i kom in. Pe omyero awac ni cone di i cwinyi. Pe omyero awac ni pig wanga en akoka kacel kwedi. Ento ni maro lyel. Ento ni maro lyel. An abino awac botwu, ka dong in latela, kit ma dong wun wuketo an atye latela, an atye mego, wun lwak-ki eni-ni wun weng mega, kit ma an aneno kwede macalo luwila. Ngat mo keken pa deda aneno macalo pekona. Aneno macalo pekona. Dong ogudo koma ko ya. Pien oweko kilwongo an i latela ni pi in. Pi in. Pi wun. En oweko kilwongo an i latela. Ci ka ngat acel orweny ki i kinwu, nongo pe pekona jone. Pekona. An inongo ni en jo enoni bene mukene ma lewic pe makogi kabedo ka wene ni luwiya ma olyel, luwiya ma mukene i kingi bene peko omakogi dok bene pud nongo gugona cim. Kun in wene nga ma olyel dok igona cim pingo? Dok igona cim pingo? In wene an ma olyel do gitye madwong. Ci wangeyo lok ma kiloko lok me abal kareni. Lok mukene, aa, mego luwiya dong otiyo. Ee, mego luwiya dong otiyo. Mego luwiya dong otiyo. aryo, mon adek. Gigwoko mon eno-ni maber ma pe twere. Smart! Yes, latin aye-ni ryek ma. No, inongo koma tye mon aryo, mon adek-ki, gwoko mon eno-ni maber, gimwodo ringo, gimato cak, giloko bongo. Ento tye co mukene, lok ada wangeyo, nongo tye ki dako adi? Ento gwokone ngayo. Waneno ko, jo mukene ma gubedo ki pocicon me MP, pocicon acel keken, gubedo ka o i kin gang, gigoyo cim gigamo. Ci mega bene an aco aryo-ni, arom aroma ki co ma gwoko mon aryo adek, abigwoko, abitimo, twero weng, kore twero. Kore twero maber adada. Myero bene dok pocicon mukene acel pud obitwere. So, lok me akal kel ni dwong lutwa wun lwak ma mega. Lok mukene eni tutwalle bot bulu. Lok bot bulu. An abedo ka kare moni ki ki botwu jo la. Ka ka mo aneno ma kimwono cal. En gin mukene ma okelo koni weko wakok. Litino ma bulu eni weng ni, Aa, eni ni ba, nongo kineno en calwa ma wan oketo me gini. Aa, eni ba, leng leng bot Naka men i ot lega i mission botwa, paco waco ni pe kiyero lengo, kiyero wic ma twolo, kiywero cwiny latela myero kinen cwinye tye nining pi lwak, wiye me tamo lok me mino dwan lwak tye nining. En pe ineno ni, Ooh, kono otimo ngo? Ee, kono otimo ngo? Ee, So eni tutwalle cito bot bulu. So lok tye botwu, Campaign cakke, mega lunch ma mega obibedo i nino 15. Nongo myero gubed i nino 15. Ento lawor wabedo i meeting, wanongo ni watye ki peko, warwenyo min won kom abic ma megwa, ma nongo minwa wan weng, ma yika obibedo i Pukor i nino 15. Cowe ni pire tek kong wakum, wayik minwa mon min won kom abic ma gubedo tye i kom, ci dong launch ma mega obibedo i Poro Gali i nino dwe 16 kurune. Wamiyo woro me cito ka lwoko minwa madit ma kwone orwenyo. Ci wabiyubo yub eno-ni, wamito ni wucit wuribbe kweda i launch me kampen ma mega ma obibedo i Poro Gali. Naka bene wuwinyo Vice owaco, Poro Gali gumina kwi primary election 95%, Pajule olubo ki 91%. Ci me giko lokka, piny dong tye ka cito ka yuto gurup me tuko pud tye myero gutuki. Ka lok ma an abedo ka winyone nongo ni bene awinyo tye akati ki i dog dog dano bene lok kany da pe an ento an bene abedo awinyone ki cito yutu anga agura cito acoli gu cito koro yutu pura ka waciro can ee waciro can mwaka abicel waciro can ee mwaka abicel dong waciro can pa wan pa del ka eno ni lok ma tye ka a ki i dogwa ada ci nyi aciro mo keken dong ngat mo pe orumo i doge. Atamo omego wek idore ki wer me dwogo kany. Wer ma iwero ma kiyubo pire-ni lawero tye kany. Wek kong dano onen ladit ka ibin. Wer lukeme-ni pien dong idong keni. In aye dong idong. Ma dong in otekawa. Ja ja ka ka DJ. Mukong. Won litinna ma dong bene oleyo kaka babana dong en tye everything bota dong everything dong. Ladit Okerayot tye i kinwa. So pore wiya owilo ki ma kica pore bene. En obedo ngat mukwongo cako town kany macalo town clerk i ngeyo cito macalo.